nombre del viento? Digamos el mal, pero Europa llegar a... Ah, dale, ya, ya. Que los antiguos llegando a América son los que conquistan. Sí. O sea, sí. Entonces, no está entretenido, tío. Es una sala. Pero quizás la implementación no Oye, ¿y es... te tendría que ir para el norte? Sí, pero no me puedo ver allá como pactar así en Francia. Tú vas a tomar aquí. Yo voy acá, no sé. ¿Dónde?